Ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa veikidavaki tale tiko yani ena dua tale na mataka vinaka, mataka talei. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni solia vei keda na bula, rawa ni da kidava tale mai kina na mataka edaidai. Duidui na vatavata eda dui yadra mai kina na mataka nikua. E duidui tale ga na ka eda vakila ena noda bula. Ia e vauci keda vata na loloma levu ni Kalou, koya e savu tu ga mai, koya e drodro tu ga mai vakayauyau. Se da lotu se sega, eda vakabauta se da vakatitiqa. Ia na loloma levu ni Kalou, sa rui Kalou dau loloma na noda Kalou, ka rui Kalou vinaka, koya solia tale vei keda na icegu ni bula me tiko tale na ucuda ena mataka nikua, toso tale na noda siga ni bula. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou ena mataka nikua. Na noda itakitaki vakayalo mai na tabacakacaka ni veivakalotutaki ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa vakabula tiko yani ki vei kemuni kece sara mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Na Apakuki wase 3, ena tikina e 17, 18, 19. Ia ke sa sega ni seraki na lolo, ka sega ni vua na mai na veiolive, ke sa yali na vua ni veiolive, ka sa sega tale ga ni tubura na kakana na veiwere, ke muduki tani mai na bai na qele ni sipi, ka sega na bulumakau ena loma ni bai. Tikina 18. Keu na rekitaki Jiova ga, kau na marautaki koya na Kalou na noqu iVakabula. Tikina 19. Sa vu ni noqu kaukauwa ko Jiova na Turaga, ena cakava na yavaqu me vaka na nodra na mekila. Ia ena kauti au lako ko koya meu lako voli ena noqu veitikina cecere. O Jiova e Kalou dina. Vakasamataka, vakasamataka mada ga, dabe toka ga qai vakananuma na ka kece o donumaka tiko, sotava tiko, qai kila tiko mai e dua e tawa rairai. Vakasamataka mada ga. O sega ni raica na Kalou, sega ni raica. Ia, ni ko vakabauti koya, na ka kece o masuti koya kina, koya e tawa rairai. E sega mada ni macala. Ena nodra taro na tamata vakatitiqa. E dua tiko na Kalou na gauna oqo, sa nodra taro tu ya. Dua tiko na Kalou se sega. Na ka sa yaco tu oqo i Viti, Cagilaba, Ualuvu, levu sa taroga. E dua tiko na Kalou. Sa vakacava tiko noda lotu ena veika kece? Na wekaqu, e Kalou dina ko Jiova. O koya ka talei kina oqo, e tawa rairai, ia raici keda vakavinaka tiko mai. Rogoca tale oqo, e tawa rairai o koya, e raici keda vakavinaka. Sega wale ni raici keda mai me vaka na tamata eda tu ga da raici koya. Na ka talei tiko vua na Kalou oqo, e kila sara ga na nanuma ni lomada ni sa yawa tiko. E yawa tu na nanuma ni lomamu, sa kilai iko tiko o koya. Ke o lako ina bulu, sa tiko mai kea. Ke o tara na taba ni mataka mo vunitaki iko kina, na keve tiko mai kea na ligana. I lomalagi tiko kina na nona itikotiko turaga. Koya ka bibi kina vei keda, ena gauna cava, se siga cava, se aua cava, se vula cava, se yabaki cava, kei na ka e takoso mai matamu, vakadeitaka ni lailai ka malumalumu, e druka o koya na ka e lako mai ya, e levu, e kaukauwa, e cecere. O Jiova, baleta o koya e Kalou dina, e tiko sara ga, e bula, e raici keda tiko mai, ka kilai keda vakavinaka. Ni da qaravi koya me qai sega vakacava ni qarauni keda ena gauna ni leqa? Na nomudou lotu, na nomudou soli ka, na nomudou tali vunau, na nomudou sasamaki e valenilotu, na nomudou lagasere, na nomudou vunau, na caka masumasu, na itavi kece eda qarava tu ya ena loma ni lotu, me qai biu tiko o koya ni o sotava na leqa? Sega vakadua na wekaqu. O koya sega ni tamata. O koya sega ni tamata. O koya e Kalou. Na ka kece eda cakava mai na veisiga taucoko e kila vakavinaka, e tu vakavinaka tu vaya, e raici iko tiko mai me vaka o iko lewe dua ga ena vuravura oqo. Ya na ka talei duadua. Au dau vakasamataka vei au, niu dau vakananuma, e dau reki na yaloqu, niu dau vakananuma tu na Kalou levu oqo e bulia na lomalagi kei na vuravura, kei na binibini tamata sa tu oqo. O koya qai raici au mai me vaka au lewe dua ga, au tiko voli vuravura. Nona kauwaitaki au, nona qarauni au, nona maroroi au, nona vueti au mai na veivanua loloma au tu kina, me qai laveti au na Kalou oqo. Kalou dina o Jiova. Dina ga ni sa via vakatikitikitaki tiko na gauna oqo ena ibili vou kei vuravura, na veisau vou sa tu oqo. Ena draki, na ivakavuvuli, na veika kece e caka tiko na gauna oqo, ni rogoca, sa vinakata ga mo iko ga. Biligi laivi na Kalou me o iko ga. O iko ga sa rawa ni bula vakataki iko, sa nomu Kalou ga o iko, sa rawa ni qaravi iko ga. Ya na ka sara ga sa tu ena gauna qo, qarauna vakavinaka. E bula tiko na Kalou, o Jiova ni lewe vuqa. Ena sega ni rawa ni dua na vakatikitiki koya. Se da vakabauta se sega, eda qaravi koya se sega, o Jiova e Kalou dina tiko ga. O koya na Kalou tiko ga. O keda ga eda ibulibuli ni ligana, eda na vakaloloma baleta ni da sa sega ni via qaravi koya. Mataka nikua na wekaqu, au nuitaka ni daru na duavata, o Jiova e Kalou dina. O Viti sa via biligi koya. Veimatalotu e vica tiko qo sa via biligi koya. Sa kauti koya tani vakatikitiki, sa sega ni Kalou o Jiova. Sa sega o Jisu. Sega nodrau kaukauwa, sega nodrau mana. Isa na wekaqu, au sa kerei kemuni ni yalovinaka ni vakadeitaka na gauna vou qo kei na veisau vou sa lako mai qo, o Jiova e noda Kalou. Me ra nanumi o ira na luveda era muri mai qo, de ra sa na sega ni kila na Kalou qo ena veika sa vikotaki ira mai ena iveivakavuvuli kei na ile sa tu qo. Qai qarauna vinaka, au tukuna edaidai, o Jiova e Kalou dina. Tukuna tiko na ivola i Apakuki, tukuna na parofita, ke mani sega na ka kece, o yau au na rekitaki Jiova ga. Au na marautaki koya baleta o koya ga e vakabulai au, koya tale ga e vu ni noqu kaukauwa. Qai tukuna o koya na iotioti ni tikina, tikina 19, koya na qai laveti au ka kauti au ki na noqu itikotiko cecere meu dabe tale kea. Na wekaqu, na Kalou ena solia vei iko, ena vakarautaka vei iko, ena dolava vei iko na veimatanikatuba lelevu, ni ko sa vakadeitaka nomu vakabauta ni Kalou dina ko koya. Daru masu. Au masulaka noqu itokani. Vinaka vakalevu na neirau bula o ni vota ena mataka nikua, Jiova ni lewe vuqa, o ni tawarairai, o ni raici keirau. Keirau sa duavata neimami sema tiko na nomuni vosa ena itakitaki vakayalo ena mataka nikua. Sa vakavinavinaka kina ena ivolamata na kena dolavi tu na tikina oqo. Ni qai vakalougatataka noqu itokani, tara na nona bula, ceguvi koya, nona bula, nona vuvale, ni laveti koya tale na Kalou. Kevaka e sa vakila tiko o koya na lutu dromu, ni vueti koya ena mataka edaidai. Ni vakalougatataka nona vuvale, nona cakacaka, nona iyau, ka kece, na nona bula, vakauasivi nona bula ni vakavakarau me lesu yani vei kemuni. Ni rogoca neirau masu, rau sa mai cavuta na masu ka vakavinavinaka, kerea nomuni veiliutaki ena siga nikua. Ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. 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 Au sa veisureti ena bogi nikua ena Bible study sa qaravi tiko ena 7 ki na 8. Au sa vakanuinui ni da na veisemati tale kina ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kalougata tiko na siga nikua.